En Colombia, su patrimonio se puede ver afectado hasta por 22 millones de pesos si usted no cumple una ley. Soy Ricardo Vargas de Legater Consultores. Aquí le explico. La ley del ruido en Colombia ya fue aprobada por Senado y Cámara. Se encuentra a la espera de ser firmada por el presidente. Esta ley busca proteger la salud de las personas y regular el ruido en el país. Hay unos límites, unos planes y deben ser cumplidos. Si no se cumplen con los vecinos en la propiedad horizontal y en otras partes, se van a imponer multas que pueden llegar hasta 16 salarios mínimos legales mensuales. Esto se lo comentamos porque la seguridad jurídica siempre prevalece. Consulte y asesórese. Estamos para ayudarle.